Modúfuk sinó né onorá? Modúfuk. Modúfuk loiyóre Allar foigambor hotá hoiyé. Kiyá añárar foigambor zibá asé íba óilde zedún mohólukat ókkol Allah duniyair mazé di fúçaiyé, beggúnolla hotá hoói faittó de íba óilde añárar foigambor. Allah sailé foigambororé tá modúfuk loi hotá huwái nofaré? Becók fare. Allah hoóde íba honnúa? Kader kudrot hódare har cáhe akuni, murdara to jame bohci zindara beja kuni. Allah hoódde íba eén kudrot ola Allah, ze Allaye murda, murda jinísottún zinda neelai fare, zindare Allah sailé ehón mari félai fare. Allama Rumi rahmatullah alaihi formadde, hoóde janábe Arobi sallallahu alaihi wasallam ek din modúfuk loi hotá hoór. Ki hoódde? Ó modúfuk ókkol, tuáñra fúl fúçe de moósumor mazé, gasór fata ókkolor mazé, fúl ókkolor mazé boói boói alóno de renu, íin bahár mazé aiyóre modú kiyólla ói zagói aññí buzí nofarír. Sual hone goijjé dé? Foigambore modúfukottú fusár loddé. Etó monor mazé Allar foigambor janábe Arobi sallallahu alaihi wasallamore modúfuke juab der, ó rahmatullil alamin, añára ze cómor mazé nizor baháttun uriyóre modú tuaibólla, renu tuaibólla añára zettór mazé fúlor renur mazé zai, fúlor renu íba síronor cáñte cáñte añára bahár mazé aní félai. Bahár mazé aníbar cómot ziyán fúlor renulla zaibar oddó aibar mazór cómot ziyán asé yíanor mazé añára zaibar cóti fúlor renu loi aibar cóti one foigamboror uore durud córif fori fori zai. Ei durud córif onor uore forónor zoriya, Allah taalaye durud córifor borkotor zoriya fúlor renur mazé Allah taala modú banai de dé, alhamdulillah. Ze honó uggwá Allar bondaye ikhlásor sáñte ekbar durud córif fori foribó, Allah taala manúic íbar uore bóle 10cán rohomot nazil goríbo, alhamdulillah. Ze foigamboror cúfaric sára honó maiyafua morotfua jonnotor mazé zai nofaribó, é foigamboror cúfaric añárattú faite mone hoóde tákile Allar foigamboror uore bec bec durud córif fora foribó. Allah Robbul Izzot añára beggúnoré é foigambor Húda sallallahu alaihi wasallamor uore bec bec durud córif foribólla toufik dan gorouk. Añára zibá aziya mojlisor mazé boiccí, ibáre ki mojlis hoó? Kurani mojlis hoó. Ibáre ki mojlis hoó de? Kurani mojlis. Mojlis ibár mazé boilé ki faida? Honó suwab asé né mojlis ibár mazé boilé? Hózorote janábe Arobi sallallahu alaihi wasallame formar, ze honó uggwá Allar bonda alemor mojlisor mazé zaiyóre boibó, kessú cómo háçaibó, alem ókkolor fúañti uçók buçók goríbo, alemor mojlisor mazé zaiyóre Kuran hádisor hotá fúnibo, Allah Robbul Izzote manúic íbare duiyán jonnot dan goríbo, alhamdulillah. Hoówan? Diyán. Allah taala manúic íbare diyán jonnot dan goríbo. Ekkán jonnotor mikdar boyan goródde, hoóde duniyaré toróttor duiyóttor hísafe ekkán ekkán jonnot Allah taala manúic íbar amolnamar mazé lekí dibo, alhamdulillah. Ei hísafe Kuranir mojlisor mazé boiyónor mazé fozilot ekka ekka asé né beci asé? Mere muhtarom buzurg ar dustó, kintu añára waásor mazé fottí din úzur tarattú fúnir, fottí din cúkkurbaré fúnir. Nizor amolor mazé Kuran hádisor hotá aní nofarí. واعظ گوئی کرتے کرتے درد سینہ ہو گیا، واعظ سن کر سب مسلمان بے ہدایت رہ گیا۔ Úzur tara waás goitté goitté úzur tarattú beticáni mari giyói, gola báñgi giyói úzur tarar. Waás fúne de manúic ún hédayotottún aró zetó waás hoó etó dur ói zargói. Kiyá? Añára waás fúni de íin manibár niyote nofúni añára étolla. Añára taári duniya yíanor mazé añára táai zaiyum boi, añárattún ahérator mazé zaa noforibóu. Uggúa bóle fókir, gorif manúic doriyar hañsat zaiyére bóle balu loi kélar. Ar uggúa manúic rasta bái aiyér, "Ó bái, one eçé keéngorór?" Hoódde, "Doriyar faní iín fúai, fúai zaigói né saáidde, aññí ekká kule faráitam." Doriyar faní fúaibou né? Nomaté. Nofúaibou. Toóu manúic óiye, e gorif manúic íbaré juab dedde, "Ó bái, zindigir mazé tor háyat fúrai zaibou de, doriyar faní fúrai nofaríbou, nofúaibou, tui yó kule farái nofaríbi." Étonor mazé gorif manúic íbaye íbaré juab dedde, "Onor dhíkka manúicoré aññí sóbab dibálla hoiyóre aññí onottú suwal yían goijjí dé. Ki? One ze lamba lamba acá loi, burá óile dari raikkóm, burá óile nomás foijjóm, boc óile tobolikot zaiyóm, ze lamba acá loi one duniyair mazé fori táikko, e lamba acá loiyóre fori tákonor zoriya onor háyat fúraiyóre one dhác gorí koborot zaiba goi de hoói nofári." Hóde, aññí zendilla néki doriyar faní fúaiyóre ókule farái nofaijjóm, one yó háyat ze lamba háyat loiyóre, one lamba boói táikko acá loiyóre, onor acá yían zibonor mazé fura noóibou. موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔ یار تیرے کون ہوگا گور جانے کے لیے؟ موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت موت جو ہے ابتدائے زندگی۔ Allar arifín ókkole formadde, "موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔" Aidde bosór zaiyó muásir mafelot, aidde cúkkurbar din zaiyó muásir mafelot. Moot hódiyan bicí dure, ze báiyain de guban gorér, e báiyain ún ókkolla, Allar arifín ókkole formadde, "موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب۔" Moot hódiyanoré tuñí bicí dure noboijjó, moot hódiyan bicí hañsé. یار تیرے کون ہوگا گور جانے کے لیے؟ Tuáñr hákottún zettót mazé ruú neeli zaibói, tuáñr uggúa adójja bibi, adójja bacca, adójja bái, adójja baf, honóggua manúic koboror mazé tuáñr fúañti zaibólla tuñí lot nofaibá. Faibó né? Nofaibó, mere muhtarom buzurg ar dustó. Ze fuazzí aindólla nizor rot fúrai félaiyi, nizor matár gam foriyóre, mane nizor haiya zári félaiyi, e nizor fuazzí ainde hailla biyainna kiyamotor mazé tuñí zettót suafolla bazi zaibagói, tuáñre ki juab dibó hoibár né? يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Kiyamotor maçor mazé tuñí ekkán suafolla bazi giyó goi de, tuáñr fuaré dhak maille mottor tuáñr fuaye tuáñre sinno nodi dái zaibi. Etolla duniyai háyate zindigi yián Allah taala zaré zeddúr boccíc goijjé, eddúr yiánoré kodor goríbolla Allah Rabbul Alamin añára beggúnoré toufik dan gorouk. Hózorote Ibne Abbas rodiyallahu taala anhuma, zibá roisul mufassirin, hádis ókkolor bútore Kuran Córiforé, Kuranor tofsir buijjé de sáhaba keram ókkolor bútore Hózorote Abdullah ibne Abbas rodiyallahu taala anhu beci. Etolla íbaré ki hoó? Roisul mufassirin, Kuran Córiforé tofsir goríya bútore ek bubori. Ei bái uggúa hádis rowayat gorér janábe Arobi sallallahu alaihi wasallamor hádisore. Ki hoór? وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Allar hábib janábe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formar, añár ummotor bútore eén hodún manúic asé, ze manúic ókkole diyan jinícoré kodor goittó bóli beci laf uçái faittó. E jiníc diyanoré kodor gorón, kodor nogorónor zoriya ahérator mazé zaiyóre beci hósara nuksani uçáibo. Diyan jiníc ín ki ki? Ek lombor mazé formadde as-sihha, As-sihhatu hoóde aramiyotor cómot ziyán asé yíanoré ar ummot ókkole kodor nogoré. Duanor cíçar mazé boói boóiyoré sókka mari mari mari, endilla ki hoó, ziín niki kéla neille, endilla zuwa kélai kélai cómot haçái féle. Allah Robbul Izzote kiyamotor maçor mazé inor babote tuáñttu sual goríbou. لا تزول قدم ابن آدم حتى يسأل عن خمس، عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه. Allar Rosul, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, zettót mazé Allah taala kiyamotor math kayem goríbou, zettót mazé fañssán sualor juab zettót di no fare, nizor bonda ókkole nizor kodomoré lari no faribóu. Ek lombor mazé ki hoór? عن عمره فيما أفناه. Ó bonda, toré añí ekkán 50 bosór, 60 bosór ekkán háyat dilam, yián tui hoçé háittili añáre ekká hoó sai. Sual hone goríbou dé? Allaye. Juab diya foribóu dé hattú? Sókka kéla de ítarattú. وعن شبابه فيما أبلاه. 60 bosór, 70 bosóror cómot mazé tuáñre ekkán añí juani dilam, ze juani gánor mazé tui ebadot goittá bóli, در جوانی توبه کردم شیوهٔ پیغمبری، در جوانی توبه کردم شیوهٔ پیغمبری، وقت پیری گرگ ظالم می‌شود پرهیزگار. Juani hale ebadot gorónon yián ekkán poigambor ókkolor torika. Juani hale ebadot nogorí, añárar Rohingya bái ókkol zedún niki duanor cíçar mazé cómot háçaidde asé, háilla binná kiyamotor maçor mazé Allah taalaye tuáñr juanir babote sual goríbou. وعن شبابه فيما أبلاه. Tuáñre ekkán juani dilam de yián hoçé háittila, ó juan. Allah taalaye nizor kodomoré uiththó nodibóu. Ze Allar niyamot ókkol añára estemal gorí gorí háyate zindigi háçair, Allar niyamot inor babote Allah taala sual goríbou hámaka. Añára hon manúic? والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. Añára hodún, eén hodún manúic, zuúnore neelaiyé dé nizor maar feçottún zuún duniyair mazé ar age nuaccílam. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Allah Kuranor mazé fottí zaga zaga hoóde, añára duniyair mazé age nuaccílam, fore yó notáikkiyum, kessú din cómot Allah taalaye añáráre emtahán goríbolla duniyair mathi yíanor mazé Allah di feçáiye dé. E duniyar math yíanor mazé Allah taala juani ziyán diyé, e ziyán aramiyotor cómot diyé, poigambore formadde añár ummot ókkole aramiyot yían saitó bóli, raite raibbór waz fúniyoré, raite raibbór tahajjud foriyóre, Allar loi mukorrob boni, duniyaittú Allaré razi goríyoré, ahérator wocímana, ziín niki cánti zibon asé, yíanor mazé cánti gorí faittó. Hóde ek lombor niyamot yían loiyóre añár ummot ókkole bicí gunári uthá. Dui lombor mazé ká, as-sihhatu wal farag. Dui lombor mazé óilde háli cómot. Ze háli cómot loiyóre añára, mane, nizor háyatoré zaya gorí félair, borbad gorí di félair, añárar dam Allar nozdikor mazé bicí asé, mere muhtarom buzurg dustó. Kintu háyat yíanoré añára kodor nogorír. Mane ze, endilla ze honó uggwá maincé nizor háyator kodor gorí, duniyaittún iman amolor sáñte soli zai faijjé de tákile, Allah taalaye manúic íbar moribó de cómot, mane mootor bisónatte zaiyóre, Allah taala jonnot za foijjonto manúic íballa cánti e cánti, cánti e cánti. Duniyar cánti honó cánti noó, duniyar ocánti honó ocánti noó. Allar poigambor janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir." Hóde duniyai hóde yían mumin ókkololla ekkán koidhánar boton. Kafer ókkololla jonnot, kafer ókkole ayaci húci gorér, íkka saáire añára niyác nofélaiyum. Uggwá buzurgó sáb bóle, uggwá gúrar uore sóbar óiyoré zargói. Ar uggwá bóle yuhúdi, kafer, dargóttora uggwá bóle goromor mazé aiyér. Zettór mazé buzurgó sáb óiyoré aiccé, hóde onorá moloi ókkole hóde, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir" hoó. Duniyai hóde yían musolmanolla koidhána hoó, añárálla jonnot hoó. Yá tuñí zodde gúra loiyóre hoto ec goríyoré, aññí zaidde hoto eén goromor mazé dargóttora uggwá hañdot loiyóre. Hotágan to noó. Etonor mazé buzurgó sábe kafer íbaré juab dedde, "Ó kafeijja, Ahérotor mazé kafer ókkolólla ze azab raikké, ze hoctó raikké, iín isáfe duniyai hoóde yían tuáñrálla bóli jonnot. Ahérotor mazé musolman ókkolólla ze kúc hóbor raikké, ze jonnot raikké, ze jonnotor nazu niyamot ókkol raikké, húr gilman ókkol raikké, e jonnotor nazu niyamot iín isáfe duniyai hoóde yían musolmanolla koi thána. Duniya ek kam ki jaga aur kabar sone ki jaga, jannat aish ki jaga hai. Duniyair mazé tuñí bála amol zettót mazé goríba, ahérator mazé zaiyóre koboror mazé tuñí kiyamotor math kayem goró foijjonto tuñí cántir sáñte gúm zai faribá. Yárbaade zai Ófurani zindegi ziyán niki jonnot hoiyóre Allah taala añárálla bañdí raikké, yíanor mazé tuñí kúci háci gorí faribá. Mone zeén mone héen gorí faribá, ekkán zaga asé, yían óilde jonnot. Añára nize hár ekkán zinícor kimot buzí, nizor kimottán añára nize nobuzí, mere muhtarom buzurg dustó. Hodún manúic aijjó góror duare boói táki de asé, goromor mazé honó gúmo nodórer, 5 minit mosídor mazé aiyóre, Kuran hádisor hotá fúniyóre, mane nizor imanoré fit goríbolla aibólla toiyar nái. Allar hábib jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "Tadarusul ilmi saatan khairun min ihyaiha." Ze honó uggwá Allar bonda ar bondi Tura cómot zodi raitor cúru hissár mazé Kuran hádisor hotá cíkibolla, córiyotor mosala cíkibolla cómot háçaibou, Allah Robbul Izzote manúic íbaré raite raitbór ebadot goijjé de sóab amolnamar mazé lekí dibou, alhamdulillah. Añára zetará e niyote ehlasor sáte aiccí, Allah taala e rait íba gúñça ebadot goijjé de sóab añárar amolnamar mazé Allah taala lekí dibou, alhamdulillah. Allah Robbul Izzote añára onor beggúnoré e añárar háyat duniyair mazé zetodin baki raké, etodin e wazor mojlis awaz fúnile mottor aiyóre kodor goríbolla toufik dan gorouk. E hísafe cómot beci ói zargói. Añárar cómazor mazé foribec bicí hóraf ói zargói. Gura gura masum bacca ókkol bicí córiyotor húdudottún dure zargói. Kuran hádisottún bicí dure zargói. Nizor bafmaye Kurani taalim dibollá kessú bafmaye kucíc goilleyó ar kessúye duniyabir lugór mazé fori fuzzí aindóre, dinottún hát dúaiyóre, mal cómbottir muhábbotor mazé félai didde bicí asé. Duniyair mazé Allar foigambore bála manúic haré hoiyé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Óde duniyair mazé ó manúiccún bicí Allar nozdikor mazé bicí bála, ze manúiccúne nizor Kuran Córif Allar foigambororé zibá Allar torfóttun Kuran Córif nazil goijjé, e Kuran Córif íbaré nize cíkiyóre ar zone cíka de manúic íba óilde Allar nozdikor mazé bicí bála. Añárar gura gura masum bacca ókkol cóñço táite lóti Kurani elómottún mahárum ói zargói, zubanottún baáir ódde lofzó iín córiyotor mutabek noó, misá hotá bicí, gail diyani bicí. إذا تصابت أمتي الدنيا سقطت من عين الله. Ze honó uggwá Allar bonda bondi, ze cómazor mazé gali gulosor foribec bicí óibo, manúic ín bóle Allah taalar rohómotor nozorottú bicí dure zaibo. Hózorot Abdul Kader Jilaní rahmatullah alai, yían hoiyóre céc gorí diyum. Zibá masum bacca gura táite gura halor obostár mazé nizor maye fanná goríbolla 40 derham thiañ loiyóre nizor kurtar mazé silaiyóre uggwá códoijjar dhaáñr fúañti di feçár. Abdul Kader Jilaní rahmatullah alaire nizor maye wosiyot gorédde, ó fut, ze rasta bái zabi, rastar mazé zehón ekkán rekawot foredde tákile aññí toré ekkán wosiyot gorír. Ki bóli hoilé, Allah Kuranor mazé formaiyé dé, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Ó añár uore iman ainné dé manúic ókkol, añáre dhoro. Añáre dhoraiyóre tuáñr zubanottún misá hotá bair nogoríba. Abdul Kader Jilaní rahmatullah alaire nizor maye wosiyot gorédde, ó futoinna, tui zeçé zabi za, tor zubanottún misá hotá hoóde yían bair nogoríbi. Abdul Kader Jilaní rahmatullah alai zargói, zaite zaite códorir dhaáñr fúañti saiyóre, hoddúr zai baade uggwá zibá néki dhaháñt hoó, dhaháñtor uggúa dhaáñye, códorir dhaáñre edde Abdul Kader Jilaní rahmatullah alaihire dóri félaiyé. Dóronor baade códorir dhaáñr manúic beggúnottún zedún sóro saman asé beggúnoré hári loi félaiyé. Abdul Kader Jilaní rahmatullah alaih gura fua íbar hañsé zettót mazé aiccé, aiyóre hoódde, "Ó futuinna, tottú ki asé bair gorí de." Etonor mazé Abdul Kader Jilaní rahmatullah alaih formadde, "Ó báiyain, añáttun 40 derham asé, e thiañgún hóssa gorí añí elóm hásil goríbolla zaidde." Etonor mazé dhaháñtor dhaáñ ókkole súal gorédde, "Ó futuinna, tui añára hoibar agottú kiyólla tui tor jinis ziín asé íinor zubane ekarar goijjós hoó sai?" Hoódde, "Añár maye añáre rastattún bair gorí dibar cót, górottú bair gorí dibar cót ekkán wosiyot goijjé. Hoódde, zeçé zabi za, éçe añáre misá hotá nohoitó mana goijjé añár ammaye." Hoódde, añár ammar wosiyot mutabek añí Abdul Kader Jilaníye ki nogorídde, misá hotá nohoidde, añáttu ziín asé ín añí bair gorí didde. Etonor mazé dhaháñtor sordar zibá asé íbar cámnottún Abdul Kader Jilaní rahmatullah alaihire loigiyé. Loizonor baade fura góthona buzonor baade Abdul Kader Jilaní rahmatullah alaihire e góthona ín fúnonor cáñte cáñte dhaháñtor sordar zibá asé íba matá hémmikká gorí félaiyé. Aijja uggúa gura masum bacca ónor baade Allar Kuranor hotá manibólla, nizor maar hókkore manibólla toiyar ói giyói. Añára hodún eto boro akol boddú, akol giyan húñc beggín thík tákanor baboujud yó añára Allar wadaré thuçibólla toiyar ói giyói. Eén hoiyóre Abdul Kader Jilaní rahmatullah alaihir wasita loiyóre dhaháñtor guruf zedún asé beggúne touba goríyore e dhaháñtor hamottún beggún firiyóre pakka mumin boinné, alhamdulillah. Kiyólla? Ók hotá hoiyé de yíanor zoriya. E ók hotá hoónor zoriya, mane, e dhaháñtor zetará néki córiyotor muhálef, tará zonor mal dóngco gorí gorí duniyair mazé soillé, ítara foijjonto Allah taalaye, mane, hédayot nosib goijjé. E hísafe mere muhtarom buzurg dustó, añárar gura gura masum bacca ókkol, ziín néki foribec ehón uçér, ítarare zeddúr fari eddúr añára Kuranor cíkka dibolla añára bicí mehénnot goijjóm. Kiyólla buli hoilé, ehón duniyaittún, mane, dhokkor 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 dhoóñr dhoóñr alem ókkol zuún asé, beggún fúrai zargói. Ekkán modarásar uggúa muháddes mori gilói, ar uggúa muháddes aníbolla kemfot tuailé nofá. Kiyá? Ulamaye keram ókkolor añára kodor nogorónor zoriya Allah taalaye duniyaittú loi zargói de. Nizor fuaindóre, fuzzíaindóre alem háfes nobananor zoriya Allah taalaye íin duniyaittú loi zargói de. Allah Rabbul Izzot añára beggúnoré e nizor koboror mazé, nize moronor baade nizor koboror mazé cítanttu zai, nizor fuaye Kuran Córif telawot gorí gorí ziyarot goráibolla homos hom eddúr óile nizor fuaindóre, fuzzíaindóre añárattún mozbut gorá foribó Kurani cíkka loiyóre. Cómoi beci ói zargói, mufti sáb tocrif ainle behétor. Hozorote Hammade Mokki rahmatullah alaihir uggúa buzurgo. Íbaye ekbar Mokka Córifor mazé bóle koborostánor mazé giyé, zaiyóre bóle koborostánor cítan diyé bóle, íba gúm bóle cítan diyóre neitthe gúme dóri giyé. Etonor mazé Allah taalaye kuwafot dahádde Hammade Mokki rahmatullah alaihire. Manúic bóle koborottún uçíyore ikká ikká beggún añça uça gorér. Hammade Mokki rahmatullah alaihi koborottún uçíyore añça uça gorédde manúic ónottú fusár lodde, "Ó kobor bacinda óla, ki Allah taala kiyamot kayem gorí félaiye né ki? Tuáñra beggún uçíyore hoçé zor, añáre ekká hoó sai." Hammade Mokki rahmatullah alaihire koborottún uçíyore añçedde manúic óne juab dedde, "Ó buzurgo sáb, Allah taala aijjó kiyamot kayem nogoré, kintu duniyaittún uggúa bondaye Allar Kurane Pakor bútorottún uggúa Suratul Ikhlas zibá asé, قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد." E koborostánor cítantu, koborostánor dagottú tíyaiyóre ziyarot goráibar cóti Sura Ikhlas ibá foronor zoriya Allah taalaye edún koborostánor murdalla suab diyé dé, aijja ek bosór guzori giyói dé, Suratul Ikhlasor suabore añára borat gorí loiyóre kul gorí nofaridde. E Suratul Ikhlasore, e Kuran Córif foriyóre, tuáñr fuaye tuáñr koboror cítantún ziyarot goráibolla agottún tuáñttú tuáñr fuare Kurani elóm wala bana foribó. Oinno duniyabi elóm noforáito hoidde noó, íin ó laibó. Kintu mukoddom óilde Kurani elóm. Kiyá? إذا وضع الميت في قبره جاء القرآن عند رأسه. Zettót mazé Allar bonda duniyaittú zonor baade koboror mazé zaibou, koborot zonor sáñte sáñte foóila cúruttún koboror mazé manúic íbar ítanttú Kuran Córif aái zaiboi. Kuran Córif aái baade bóle azafor fórictá ailé bóle Kuran Córif foóñsi félaibo. E azafor fórictá, intú nuác. Manúic íbaye duniyait táite aññí Kuranoré bicí héfzo goijjé, Kuran mutabek amol goijjé, aññí Kuranoré bicí cómman goijjé, tui aziya íbaré azab dibálla aái nofaribí. Kuran Córif cítanttú aái zaiboi. والصلاة عن يمينه والصيام عن شماله. Endilla nomás zodi duniyait adai goijjé dé tákile, manúic íbar den dhákottú nomás aiyóre pathícon boni zaiboi. Manúic íbaré azafor fórictá den dhákottú aitó nodibó. والصيام عن شماله. Yárbaade manúic íba duniyair mazé Romzan Córifor ruza zodi táikke dé tákile ruza aiyóre bam dhákottú pathícon boni zaiboi. Azafor fórictá aitó sailé aitó nodibó. وسائر الحسنات عند رجليه. Yárbaade duniyair mazé aró zedún bálai ham ókkol goijjé, beggín manúic íbar cítanttú aiyóre, foitanttú aiyóre, azafor fórictá loiyóre mazottú pathícon boni zaiboi, manúic íbaré azafe dóitto nodibó. E hísafe duniyai háyate zindigi yián, e hoibán, موت کو سمجھا ہے غافل اختتامِ زندگی، در حقیقت موت جو ہے ابتدائے زندگی۔ Añára mori zailé buzí de fúrai giyói, ar honó hotá nái. Ziín niki Yuhúdi Nasara kafer ókkole buzé, duniyai hoóde bos, ahérat hoóde kessú nái, nomané ítara. Toóu cáer ókkole ki hoór? موت کو سمجھا ہے غافل اختتامِ زندگی. Mori gile manúic ókkole fúrai giyói buzé, در حقیقت موت جو ہے ابتدائے زندگی. Hákikotor mazé moot hoóde yián tuáñr zindigir cúru. Hákikotor mazé moot hoóde yián añárar zindigir ki? Cúru. Ze zindigir cúru asé, céc nái. E Allah Robbul Izzot añára onora beggúnoré e hoói ar hoóiya no banai, e duniyar háyati zindigi Allah taala zaré zeddúr baki raké, e yiánoré Allar gulamir mazé foigamboror torika loiyóre haçaibólla, ahérator ocimana zindigi ziín asé, yiánor mazé cánti faibólla, Duniyairé torji nodi, ahératoré torji diyoré, Allah adde Allar Rosúlor, mane, muhábbot dilor mazé rakíyoré, duniyaittún iman adde amal banaiyóre zaibólla, Allah añára onorá beggúnoré toufik dan gorouk, amin. وآخر دعوانا أن الحمد